Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Lendi le 19 Zen 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. A lavenir, pou annan en sistenm tracking lo La Digue ki pou fasilit travay lotorite letan zot bezwen donn sipor bann touris ki an danze oubyen ki'n perdi. Sa in sorti dan miting piblik ki Prezidan in fer lo sa zil ozordi. Nivo lizyenn kot bazar ki vann pwason i ekspekte ogmante, la ki Minister Lapes ek Lotorite Lapes pe met a dispozisyon bann peser nouvo ice box ki zot pou servi pandan lazournen e apre netwaye tou le swar. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in rekomande ki Leta i demann en leskiz tou viktim koudeta 1977. Sa i parmi en seri rekomandasyon ki in fer dan son rapor final. En group etidyan S4 dan bann lekol segonder lo Mahé in dekrir zot leksperyans kot Lakour Siprenm konman enn ki'n enteresan e ki pou gid zot desizyon dan zot karyer, sa apre ki zot in partisip dan similasyon en prose ankour, en aktivite dan kad Festival Zanfan. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Ki fason gouvernman i kapab asir sekirite touris lo bann santye ti parmi bann size dan rankont piblik ki'n fer lo La Digue ozordi, kot Prezidan e son delegasyon in reponn plizyer kestyon sorti kot bann zabitan sa zil. A lavenir, pou annan en sistenm tracking ki pou fasilit travay lotorite letan zot bezwen donn sipor bann touris ki an danze oubyen ki'n perdi. Pour le moman, mon ankor pe ganny call ek kliyan ki ankor pe perdi dan trail La Digue. So, mon ti pe gete ki pozisyon gouvernman lo kote sa problenm trail ek kliyan perdi lo zil. Nou bezwen focus seryezman lo en tourism force, OK? Ki a kouver pa zis lans, okenn landrwa kot touris i fer son aktivite. E bann kooperasyon ek bann lotel, avan ki sa bann touris, on a daily basis, kot i ale, lapolis i bezwen ganny en lide. Par egzanp, Port Glaud, par egzanp, nou annan sa waterfall. E nou konnen kot waterfall, i vin en kantite issues, kot dimoun i ganny extortion laba pour pey larzan. So, lapolis i bezwen prevwar tousala. E nou pou extend sa servis, pa zis lo sa bann landrwa koumsa, lo osi bann trails. E an konformite ek sa kooperasyon ki nou pou fer ek sa bann lotel, ek sa bann dimoun ki annan touris, i pou donn nou sa lide kote nou pou deplas nou bann zonm lapolis on a daily basis. E nou pe sanz en pti gin fason fer travay ki nou met lapolis kot demann i demande, kot sa problenm i ete. E oparavan, toultan nou'n partaz kantite zonm lo distrik. La nou pe focus lo sa bann issues. Me nou lanfaz lo tourism i en keksoz vreman enportan pour nou. Sa sistenm tracker pou ganny entrodwir isi La Digue apartir Zilyet. En operater prive ki pou fer li. Ki mannyer i pou marse? Ou kliyan i al kot swa son lotel, swa sa bann outlet ki pou vann sa bann tracker. Ou pey en pti larzan, sa touris i met sa avek en pti, parey en pti badge ki met lo li. I pti pti, leze, e kot i ale, zot pou track li atraver telefonn oubyen en computer. E prezan pou annan en pti bouton, mannyer mon konpran lo la, si zanmen i perdi, zis i peze, i pou anvoy en sinyal otomatik kot sa landrwa, e otomatikman zot pou konnen egzakteman ki bor i pou ete. Zot in fini met bann lenstalasyon, bann tower, si mon pa tronpe, in servi Nideg avek en lot landrwa zot in mete, e i pou mars antye, preski antye lo La Digue i pou marse, sirtou bann landrwa kot dimoun in perdi. Alor, apartir Zilyet, sa operater prive i a vini, nou konman gouvernman, nou'n fasilit sa proses pour zot, e zot, zot a sarz en pti larzan, sa ki bezwen pour en zour, oubyen de zour, oubyen pour trwa zour, i lwe li, e koumsa i pou marse. Mon espere atraver sa, i ava ede redwir lakantite dimoun ki pe perdi. E demen, miting piblik pou fer Beau Vallon dan sant kominoter apartir 5 er apremidi. Nouvo ice box pe ganny mete kot tou bazar lo Mahé e Praslin, kot i vann pwason ki bann peser pou servi pour stok zot pwason ladan toulezour, e sa bann bwat pou ganny lave touleswar, e pwason ki reste pa pou ganny remete dan sa bann bwat pour revann. Se Minister responsab pour Lapes ek Lotorite Lapes, SFA, ki met a dispozisyon bann peser sa bann ice box avek bi ogmant nivo lizyenn dan bann bazar. Apepre 100 nouvo ice box pou ganny distribye kot bann bazar aktiv kot pwason i ganny vann. Se Minister responsab pour Lapes atraver SFA ki pe fer sa avek finansman sorti kot Linyon Eropeen atraver Sectoral Support ki form par zot lagreman lapes. Sa i parmi travay ki zot pe fer pour asire ki pwason ki pe ganny vann i fre e ki nivo lizyenn i ogmante. I pour bann peser zot menm kapab transfer e tenir zot bann prodwi dan en fason pli izyenik e ki gard valer, ki gard kalite sa pwason. Me i osi ki mannyer nou amenaz bazar Victoria dan en fason ki pli izyenik e pli conducive pour fer sa biznes lapes. Annou lev nou standar. Enn de keksoz ki mon ti war dernyerman, i pa akseptab. Se pour sa ki nou'n pouse pour nou ganny sa bann fasilite, sa bann ice box. Akoz nou anvi ki konsomater i ganny en prodwi de kalite. E i annan serten pratik, mon pou demann tou bann bazardye, tou bann dimoun ki pou benefisye avek sa bann ice box, pour servi li byen e servi li pour lev sa nivo. E konsomater i ava ganny en pli bon prodwi e zot, zot pou ganny plis larzan. Mon vreman believe ki ler zot pou lev sa nivo, zot reveni konman bann peser i pou ogmante e zot pou benefisye zot menm zot an premye. Responsab pour bazar kot Departman Lagrikiltir, Vincent Germain, in dir ki sa donasyon pou ede ogmant nivo lizyenn kot bazar Victoria e ki avek sa donasyon, fason travay kot bazar pou sanze. Avek sa donasyon ki nou pe al gannyen ozordi, i ava ed nou pour elev en pe standar pwason ki ganny met lo marse lokal, ki bann manm piblik ki parey zot pe ekoute ozordi dan lakour, zot ki pe al manze apre sa. Nou bezwen fer sir sa grad pwason ki zot pe manze i lo en nivo eleve, byen normal, ki ganny rekomande par lasante piblik. Akoz tro bokou letan nou'n vwar ki pwason i ganny kite dan en ice box aswar, i fer sanmdi, dimans, lendi bomaten i retourn lo market, ler i vini nou vwar kouler i en pe pa dan sa fason parey sa pwason sipoze ete. E manm piblik i aste, nou ganny bokou konplent. Me avek sa bann ice box ki nou'n gannyen ozordi, apartir semenn prosenn, nou pou oule ki tou bann peser ki dan bazar ki'n anmenn zot bann bak personnel, sa bann bin, zot tir li, by sanmdi prosen, nou pral antreprann ki nou pral met tou sa bann ice box ki nou'n gannyen konman donasyon dan bazar. E ler nou met sa bann ice box, nou les zot servi li, ler zot vin met pwason aswar, zot met zot pwason aswar, zot vann li dan lazournen pour sa ice box a konserv sa pwason ki dan lazournen zot pe vann, e aswar nou oule zot fini vann tou zot pwason, si i pa fini, nou pa oule zot kit li dan ice box, tir li al avek, nou ki pou netway nou ice box, nou pou fer sir sa ice box i reste prop, e nou devid li tou le swar, ler zot a vin avek zot pwason, zot ava met ladan. Nou pa oule ankor storage pwason i ganny fer pandan lannwit ki reste 2 zour, 3 zour, 4 zour, apre zot remet lo market, sa dezorme nou pe arete. Randolph Valmont, Chairman Lasosyasyon Peser Anse Boileau, i krwar ki sa donasyon pou fasilit zot travay. Sa donasyon i pou ed nou, en gran asosyasyon peser. Akoz la right now, parey si ou pe gete dan mon distrik, Anse Boileau, nou napa en bazar, nou. Nou annan en ta dimoun dan distrik, me luckily, nou pou ganny bazar very soon, me pour le moman nou pe met pwason ater lo palet. I pa tro ijyenik letan ou pe gete. So, by letan nou ganny sa bann lekipman, i pou fer ed nou stok pwason ladan, mous pa pou antre, tou keksoz pou oke. Si nou pou tire, nou pou mete, parey nou dir nou bazar i en pti miray, nou met lo la, nou kapab vann, sa en gran led sa. Sa bann ice box pou ganny distribye e pou konmans servi byento atraver Mahé e Praslin. An tou, sa bann ice box in kout 63 000 dolar. Lapolis in konfirmen ki trwa zonm i an detansyon swivan en lensidan ki'n arive kot Kordgard Grand Anse Praslin yer swar, e i annan ankor ki ekspekte ganny arete. Dapre sa rapor lapolis, Sitiasyon ti devlope apre ki de fiy ki ti'n lager ti ganny anmennen kot stasyon. Pandan ki bann zofisye lapolis ti pe fer bann prosedir, en gran nonm dimoun ti ariv dan car park kot kordgard. De gard ti apros sa group dimoun e demann zot pour disperse. Kominike lapolis i dir zot ti refize e ti konmans zoure e azir dan en fason agresiv. Ler en zofisye ki pa ti pe travay ti aprose pour ed son de koleg, sa group dimoun ti answit fors zot larantre dan kordgard, parey portre ki ti pe sirkile dan rezo sosyal in montre. Departman Lapolis in kondann bann tel aksyon e menas ki'n ganny fer anver son bann zofisye. Prosedir pour prosekit bann sispe in konmanse. Dan sa 505 ka ki dimoun ti'n met devan Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, sa komisyon in kapab ariv lo en konklizyon lo 365 ka ki sa komisyon ti vwar konman admisib. Rapor sa komisyon ki annan senk volim i devan Lasanble Nasyonal. Sa rapor i osi fer plizyer rekomandasyon baze lo travay ki TRNUC in fer. Dan sa reportaz, nou regard serten rekomandasyon sa komisyon. Apre ki in domin laktyalite depi ler i ti etabli an 2018, Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, ti termin son travay le 31 Mars sa lannen. E apre ki'n interview plis ki 1000 temwen konsernan bann vyolasyon drwa imen ki'n arive an relasyon avek koudeta 1977, TRNUC in prodwi en rapor senk volim ki regard konteks travay sa komisyon, defi ki'n fer fas avek, e bann levennman istorik relye avek koudeta, sirtou letan i konsern laspe sosyal, politik ek ekonomik ki'n permet sa bann vyolasyon drwa imen. Sa rapor i osi koz lo amnesty ki serten dimoun ki responsab pour sa bann vyolasyon in gannyen. En volim spesifik sa rapor i lo sa size konpansasyon ki viktim i kapab gannyen. E dan sa 505 ka ki dimoun ti'n met devan TRNUC, sa komisyon in kapab ariv lo en konklizyon lo 365 ka. Larestan dan sa 505 ka pa ti admisib devan TRNUC, e annan serten lenstans ki dimoun pa'n osi montre lentere pour kontinyen pourswiv zot ka devan TRNUC. Vi ki tou travay sa komisyon in terminen e tou son rapor in konplete, en kopi rapor ti ganny remet avek Prezidan Wavel Ramkalawan e rapor i osi devan Lasanble Nasyonal. Dan rapor TRNUC i osi annan bann rekomandasyon. Sa bann rekomandasyon i striktire otour kat tenm: lazistis, memwar, garanti ki sa ki'n arive pa repet ankor, e konpansasyon. Parmi son bann rekomandasyon lo sa size lazistis, TRNUC in rekomande ki annan en lanket ki ganny fer e ki annan prosekisyon kont tou dimoun ki ankor vivan, e sa i enkli bann o zofisye gouvernman, bann ansyen zofisye SPDF, ki annan sa perpetrator status devan sa komisyon, sof bann ki'n ganny amnesty, espesyalman bann ki'n enplike dan mert, dan disparisyon dimoun e ki'n tortir dimoun. Dan sa menm laliny, sa komisyon in rekomande ki sa bann dimoun ki'n ganny vwar responsab pour sa bann vyolasyon e ki pa'n ganny amnesty, me ki ankor dan gouvernman oubyen lafors defans, i ganny dismiss ziska ler ki zot ka i pas ankour e ki zot ganny anpese travay dan gouvernman ankor. Letan i konsern memwar, sa komisyon in rekomande ki son rapor i ganny sirkile partou pour ki dimoun i pli ganny en konpran travay ki zot in fer e ki versyon orizinal zot rapor i ganny prezerve kot Arsiv Nasyonal. Sa komisyon i menm rekomande ki Minister Ledikasyon i adapte son rapor dan curriculum lekol pour ki zenerasyon fitir i konn listwar Sesel. Enn bann rekomandasyon ki sa komisyon in ekrir bokou lo la i konsern mezir ki devret ganny pran pour asire ki sa ki'n arive pa ariv ankor. Parmi plizyer rekomandasyon lo sa size, TRNUC in rekomande ki en ban i ganny mete lo bann lof larzan, lakaz, later ki ganny fer pandan eleksyon pour ganny vot, e ki tou zofisye gouvernman i ganny formasyon lo profesyonalizm, lentegrite e lwayote enstitisyonnel. Lo kote zidisyer, sa komisyon in rekomande ki en striktir ekstern i ganny etabli e ki dimoun ki pa Seselwa i ganny mete lo la pour adres alegasyon move konportman de lapar zidisyer. Sa striktir pou osi annan lotorite pour rekomann sanksyon ki devret ganny pran dan sa bann lenstans, e sa i kapab osi vedir rekomande ki en ziz i ganny tire dan son pozisyon. Sa komisyon in osi rekomande ki annan en progranm evalyasyon ki ganny met an plas pour sirvey performans zidisyer, sirtou letan i konsern son efikasite. In osi rekomande ki annan survey ki ganny fer o nivo lakominote pour konn konfyans ki piblik i annan lo lendepandans e lenparsyalite zidisyer. Sa komisyon in osi rekomande ki bann zofisye lentelizans i ganny anpese promouvwar lentere parti politik, ki zot fonksyon i ganny defini e ki zot travay i ganny sipervize. Konsernan lamannman nimero 10 Konstitisyon, kot larme i kapab siport lapolis dan serten laspe son travay, sa komisyon in demande ki sa i ganny ranverse. TRNUC in osi rekomande ki dimoun ki'n ganny amnesty i form parti bann progranm edikasyonnel Lafors Defans, lapolis ek gouvernman pour partaz zot leksperyans. Sa komisyon in osi rekomande ki Biro Attorney Zeneral i ganny plis formasyon konsernan zot lobligasyon etik devan lakour e lo zot kondwit profesyonnel konman avoka ki sipoze reprezant gouvernman. Dan sa menm kad, sa komisyon i demande ki travay lotorite ki resevwar konplent lo bann profesyonnel dan domenn legal i ganny ranforse e ki bann dimoun ki pa Seselwa i ganny apwente pour regard merit bann konplent ki ganny fer. Konsernan medya sosyal, sa komisyon i rekomande ki dimoun i ganny edike lo danze medya sosyal pour fer dimal zot prosen e konsernan lezislasyon lo bann parol laenn. Sa komisyon in osi rekomande ki en lanket ekstern i ganny fer konsernan alegasyon labi seksyel pandan letan NYS. Anba sa size konpansasyon, sa komisyon i rekomande ki Leta i demann leskiz tou viktim koudeta e ki Leta i osi pran en langazman ki sa ki'n arive pa repet ankor. Anliny avek polisi konpansasyon, sa komisyon i rekomande ki striktir i ganny met an plas pour determin konpansasyon ki viktim i devret gannyen e ki pou osi asire ki konpansasyon i ganny donnen. Sa komisyon i osi rekomande ki en fon konpansasyon, Reparations Trust Fund, i ganny etabli. Sel travay ki reste pour TRNUC se pour arsiv son bann dokiman. Antretan, tou dokiman sa komisyon, parmi bann lanrezistreman odyo, pe ganny garde dan en biro State House. Rapor sa komisyon i devan Lasanble Nasyonal e lo son kote, gouvernman in dir ki pou esper rekomandasyon Lasanble avan pran okenn aksyon. En group etidyan S4 dan bann lekol segonder lo Mahé in dekrir zot leksperyans kot Lakour Siprenm konman enn ki'n enteresan e ki pou gid zot desizyon dan zot karyer. Sa ti apre zot partisipasyon dan en mock trial ouswa similasyon en prose ankour. Se Biro Attorney Zeneral, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ek Zidisyer ki'n organiz sa aktivite, en aktivite dan kad Festival Zanfan la pandan mwan Zen. Joshua Jackson in ganny trouve non koupab pour lofans assault occasioning bodily harm ouswa koz dimal en lot dimoun. Ziz Lakour Siprenm Gustave Dodin ek son de koleg in vwar ki Joshua ti pe defann son lekor letan ki ti koz Stéphane Savy dimal le 8 Fevriye 2021. Oh my God, I'm so grateful. Sa ti zizman en mock trial ouswa similasyon en prose ankour kot en group etidyan S4 sorti dan bann lekol segonder lo Mahé in partisipe. I dezyenm lannen ki Biro Attorney Zeneral, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ek Zidisyer in zwenn ansanm pour organiz sa aktivite pandan Festival Zanfan. Parey en vre ka devan lakour, ti annan son ziz, enterpret, court orderly, ki li plizoumwen fer sir ki tou keksoz i deroul byen dan lakour, bann avoka prosekisyon ek ladefans, akize e plizyer temwen. Joshua Jackson ti ganny sarze konmkwa i ti koz dimal enn son koleg lekol, Stephen Savy, dan en bagar ant zot de. Sa bagar ti apre ki Stephen ti'n sikann Joshua, ekrir li en fatso e envit li pour lager apre lekol. En move legzanp ki pe vin deplizanpli alarman dan bann lekol. Sa size bullying. Prosekisyon e ladefans in kriy sakenn son bann temwen e fer zot soumisyon avan ziz rann son zizman. Jefferson Isaac ek Chelsea Gayon, ki ti de avoka dan sa ka, in dir ki sa aktivite in en bon leksperyans. I learnt so much about the judiciary and how court works and what the jobs of lawyers actually consist of at court. And I find that we should have more regular events where children get to come to court to experience this, as it really helps you decide on your future career. And it's helped me a lot, and I have a clear vision of what I want to do in the future. Sa lazournen ozordi nou'n aprann en kantite, e mon konnen benefisye en kantite, selman lazournen ti tro kourt, mon ti a kontan i ava pli long, e mon oule ankouraz dan lefitir plis manrmay partisipe, e bokou bann garson tou, akoz ti napa bokou garson sa lannen, akoz sa ki nou'n aprann ozordi pa zis ed nou pour nou vin avoka, me konpran kwa ki arive dan lakour. Letan nou tann dan nouvel, se pa sa in ganny anmennen ankour, i pou ed nou en kantite pour ganny en pti vizyon lo kwa ki pe arive. Bann partner ki'n organiz aktivite i dir ki sa i enn dan seri trwa kot zot pe edik bann zenn lo le trwa pilye gouvernman Sesel. Premye ti en similasyon Konsey Minis, e sa similasyon en ka ankour in dezyenm. So we want them to see how Seychelles is established in the constitution, what the different branches of the state are, the executive, the legislature and the judiciary. But we also want them to understand their civic roles, their civic responsibilities, the way in which their role in society is to be played. So we talked in the first session about fundamental rights that they have, the rights that every human being has under the constitution. But we also spoke about the fundamental duties each of them are under, i.e. those duties that they owe under the constitution to society and to the state. So our aim is to make them better individuals, better citizens, and to have a better understanding of their rights, responsibilities and roles in the society that they live in. Malerezman, bann etidyan sorti Praslin ek La Digue pa'n kapab partisip dan sa enn aktivite. Tou lekol segonder in ganny envite. Unfortunately, Praslin, La Digue, i dir tro bokou pour zot anvoy zanfan trwa, konmsi bezwen anvoy li le 6, le 14, i annan ankor keksoz nou pe fer le 16 avek judiciary, apre le 17, bokou pour deplas zot pour vini. Alor, in dir zot pa pou partisipe dan sennla, mock trial, me zot a vin Vandredi, letan nou annan Chief Justice. E ki'n arive sa bann, nou dir anvoy en fiy ek en garson. E mannyer mon konpran lekol in swazir zot, in demann bann zanfan ki enterese pour vin lawyers, oubyen ki enterese dan lapolitik, kekfwa ki enterese dan sa field of work. E nou'n ganny de zanfan dan sak lekol, e zot in fer zanmi la, pour mwan mon kontan sa kot NCC. Nou anvi bann zanfan osi i aprann dyaloge ek kanmarad, kantmenm zot etranze, zot in rankontre, e zot kapab apre osi aprann mannyer pour put en argument forward. Nou anvi zot servi words konmsi pour deba. Bann partisipan i swete ki sa aktivite i a kontinyen okour bann lannen ki vini. Touzour pour fer avek lakour, i annan en ka mert ki ekspekte konmans ekoute devan Lakour Siprenm apartir demen bomaten. Sa i sa ka kont Erliston Wagudoga Pichia ki ti arive Mont Buxton lannen pase, kot en madanm ti perdi son lavi. Anliny avek sa, SBC in ganny en interview avek Zidisyer ki eksplik prosedir seleksyon ziri o komansman sak ka mert ki devan lakour. Ki nou annan lalis tou bann dimoun ki vote, ki nou ganny avek Komisyon Eleksyon, e se from sa ki nou ganny bann non pour nou kapab selekte pour fer vin konman panel pour manm ziri. Menm si ou ganny someone pour vin ankour, pa neseserman, i pa garanti pour vin en manm ziri. E i annan dimoun ki'n en pti pe fristre ler zot in ale, akoz zot ti ekspekte zot ganny swazir pour vin en manm ziri. Whereas lo lot kote, i annan bann ki, menm si zot ganny someone, zot deside pa turn up. So, nou annan toultan en balans, so, i enportan ki dimoun i konnen, menm si ou ganny someone, i ganny drwa ou ganny selekte, or ou pa ganny selekte. E nou bezwen zis nef dimoun pour nou ziz en case. So, dan sa 65, 100 e kek dimoun ki nou'n tire, i annan tre probab ki, menm si ou ganny someone, ou pa pou ganny selekte. Me selman apre, by chance, i annan nef ki ganny selekte konman ziri. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek Lotorite Lasante Piblik, in pran desizyon pour gard lakres Mont Fleuri fermen pandan sa semenn. Minister Ledikasyon in dir dan en kominike ki sa lakres pou reouver Lendi le 26 Zen. Direkter lekol Vijay International lo Praslin i dir ki performans dernyen group etidyan ki'n fer legzanmen A-level i pli meyer an zeneral depi ki sa lekol in ouver. Sa bann etidyan e osi bann ki'n fer zot legzanmen IGCSE in ganny zot sertifika dan en seremoni ki'n fer resaman kot Tapas Lounge Bar Côte d'Or. Seremoni ti pour de group zenn, en group ki'n konplet zot bann legzanmen IGCSE, en lot group ki'n konplet zot letid avanse A Level. Pour konmanse, zot ti fer en prezantasyon lo sak etidyan A Level pour dekrir zot personnalite e parkour dan sa lekol. She's the kindest, she's so loving and so caring. And we see that with the way she's with her friends and with her sisters. And then she's got the most soothing voice that would tame any lion. I could talk to her forever. And then also, Abby is a courageous athlete. Yes. She's a national swimmer for Seychelles. Yes. An tou, i annan selman sis etidyan, senk fiy e en garson, ki'n konplet zot letid avanse A Level. Sajini Pillay e Calvin Esther i parmi de etidyan ki'n lekol depi konmansman lakres ziska finisyon A Level kot sa lekol. Well, leksperyans ti bon, konmsi en ta keksoz nou'n aprann, sirtou lo kote spor, letid osi. E ki plan pour lavenir la? Bon, pour lavenir, hopefully, pour pursue ledikasyon pli o, hopefully, vin pli o. For me, it was really good. It was comforting. It was a pretty welcoming place, so it was good, yeah. Okay. And what are your plans for the future? I'm going to university. Not sure where yet, but yeah. But I'm going to study business. So. Bann paran toulede sa group e osi ansenyan ki ti ansenny sa bann zenn depi lakres ziska kot zot in arive, ti osi prezan pandan seremoni. Responsab letid avanse A Level kot sa lekol, Marie-Hélène Dion, i vreman fyer par performans bann etidyan. Our A-level results are outstanding, 76% A to C grades, the best in the country currently. And what they've done last year with the AS exams, 100% pass, that's unprecedented, 4 years consecutively. That's on them. No, seriously, graduation is my favorite day. I'm really happy because I know that A-level is tough. And when you go through a pit, when you go through a challenging time, and you come out successful, it's the best feeling. Direkter sa lekol, Mark Howell, pe travay kot sa lekol pour 11 an. Sa i son dernyen graduation ki pe fer la, vi ki pe arete travay kot sa lekol. Like all of your teachers, I consider myself really, really lucky to spend 174 days a year in your company. And your wonderful attitude means my job, unlike teachers in a lot of schools, is really, really wonderful. I may just throw a little personal note in here. I'm going to miss you all very, very much. Very sad indeed. But not only are VISP students wonderful, but they're also intelligent and hardworking. And these two classes graduating tonight might be the most intelligent and hardworking that we've ever had. But I have to say that you have done a good job. Thank you. The school has progressed in stages to come to that level where A-level students are getting good results. And they can be proud that when they compare the results of this school with the other school, Bann etidyan ti resevwar sertifika e osi en pti kado pandan seremoni. E parey mon ti'n anonse pli boner, semenn pase, kominote katolik isi Sesel in dir adye enn son bann laik misyonner tre renonmen, sa i Msye Michel Boniface, 76 an, en zabitan Baie Lazare ki ti kit nou sibitman Lendi le 5 Zen aswar, swivan en aksidan fatal. Responsab dyosez Port Victoria, Levek Alain Harel, i dir ki depar Msye Boniface in boulvers bokou dimoun. Konman en ansyen zofisye lapolis, Msye Boniface ti osi ganny loner lapolis pour son servis fineray e lanterman. En gran nonm dimoun sorti prensipalman dan lakominote katolik atraver pei ti rasanble dan parwas Sen Franswa Dasiz Baie Lazare Zedi apremidi pour dir adye Msye Michel Boniface e anmenmtan selebre lavi sa parwasyen remarkab. Msye Michel Hector Boniface ti ne le 21 Zen 1946. I ti sizyenm dan en fanmir 10 zanfan avek kat frer ek senk ser. I ankor reste li en frer avek kat ser. Sa zonm ki'n dedye en gran parti son lavi, en trantenn lannen an tou, depi boner dan bann lannen 90 pour travay evanzelizasyon, in ganny dekrir konman en laik misyonner, en disip misyonner, en vre serviter Bondye, en zonm senp e enb avek en leker ouver, e osi en bon perdfamir parmi lezot eloz. I ti renonmen pour bann formasyon relizye e spirityel ki'n kordinen, fasilite e animen atraver kominote Katolik. Formasyon ki'n enkli letid biblik, kour preparasyon maryaz, retret e lezot ki legliz i demann li pour fer pour diferan group e kous lasosyete. Bann formasyon ki'n tous depi bann zenn atraver mouvman lazenes Katolik, CYM, e osi bann kondannen e deteni dan prizon. Me ti pli renonmen konman kordinater formasyon a lavi kretyen ki ti demare isi 18 an pase e ki'n tous en bon nonm adilt lo Mahé, Praslin e La Digue. Apard formasyon bann endividi, Msye Boniface ti osi form bann formater ki osi ede propaz mesaz Levanzil. Bokou partisipan sa bann sesyon, enkli serten ki ti asiste son dernyen sesyon, Lendi le 5 Zen, zis avan son aksidan, ti osi asiste son servis fineray ki ti dirize par Levek Alain Harel. Louis Michel, ki'n donn a tan e tan de kretyen enn kolonn vertebral dan lafwa. Legliz dan Sesel pou mank bokou avek le depar de Michel. Lasosyete seselwaz pou mank bokou Michel, parski Michel ti enn role model, enn legzanp pour tan e tan de sitwayen seselwa. Anou dir mersi parski a enn moman ou a enn lot, larout Michel finn krwaz nou larout. Michel finn rekonnet le vizaz de Zezi. E li finn rekonnet par Zezi le vizaz de Dieu le Père. Michel finn dekouver sa trezor. E dan so fami, avek son epouz, dan so fami legliz, li'n donn tou so letan, tou so kreativite, tou so leker pour partaz so trezor. Son devosyon pour evanzelize, pour ed lezot dimoun dekouver laverite dan lafwa kretyen, in anmenn Msye Boniface pour erit en pli gran fanmir. E sa se FLK, Formasyon Lavi Kretyenn. Me avan Formasyon Lavi Kretyenn, Msye Boniface ti deza pe kordin formasyon pour group 40. Dokter ek lezot kot casualty lopital ti demande lekel sa zonm ki bezwen ganny akonpannyen par sitan kantite dimoun, enkli Monsenyer Alain Harel. Kestyon i kontinyen ganny demande par lezot. Lekel li sa zonm ki depi in antre dan casualty ziska i rann son dernyen soupir, okenn emergency pa'n antre, konmsi sa moman letan ti'n ganny rezerve zis pour li? Premye karyer Msye Boniface ti konman en zofisye lapolis. En karyer ki ti zwenn byen zenn, le 1 Septanm 1964, a laz 18 an. Swivan son probasyon e formasyon avek sikse kot lekol lapolis lo Praslin, en an pli tar, le 1 Septanm 1965, i ti ganny konfirmen dan son pos konman konstab nimero 70. Apre sa, in ganny promote lo plizyer lezot ran ki enkli kaporal, serzan e lenspekter. Tit ki ti termin son karyer avek le 1 Septanm 1979, apre en parkour 15 an, a laz 33 an, avek en bon repitasyon. Performans Msye Boniface in toultan lo standar. In byen ganny apresye par son bann siperyer, koleg e osi manm piblik. Msye Villanel Naiken, ki pli aze ki Msye Boniface, ti vin en gard en an edmi avan li, e zot ti de bon koleg. Nou ti zwenn li kot son lakour Anse La Mouche. I ti en bon garson, i ti en dimoun onnet, i ti en dimoun senp, trankil, parey nou dir ozordi, pa ti en dimoun ki mal elve. Be kantmenm i ti'n kite gard, nou'n toultan zanmi, nou'n byen ansanm. Mon pa'n trouv li konmsi pour diskite, pour ankoler, pour, parey nou dir, zoure, non. Pa sorti sa bann mo dan son labous. 4 an pase, kot resepsyon pour komemor son nos dor, son 50yenm laniverser maryaz, Msye Boniface ti partaz sa avek nou. Mon ti dir pour dir, ler mon pou ariv 15 an dan lapolis, no matter what, mon kapab, nenport ki ran ki mon pou ete, mon pou kit, mon pou arete, akoz la mon pou anbark lo en lot soz. E vwala, e mon ti arete, e mon arete, apre mon al travay avek lotel, mon travay avek lotel pour 10 an, e apre sa, se la prezan ki mon antre dan avek dyosez, prezan pour travay avek legliz. E sa osi sete enn mon rev, ti pou toultan pour mwan travay. Letan ler mon pou'n fini, mon letan pour mwan termin mon sa, se travay avek sa, avek legliz, anons en pti pe laparol parey mon pe fer ziska ozordi. Sete le 22 Zen 1969, a laz 23 an, ki Msye Boniface e son madanm Florcy, sa letan 18 an, ti marye legliz Bon Paster Mont Fleuri. Madanm Boniface ti en zabitan Forêt Noire. Zot ti rankontre kot lafet Sent Mari Madeleine Takamaka. Sa letan Msye Boniface ti en gard Anse Royale e ti'n al travay Takamaka pour lafet. Madanm Boniface, li, ti'n konmans travay konman en ansenyan dan en lakres prive oubyen kindergarten Mont Fleuri. E depi son maryaz, son msye ti demann li pour arete travay e pour okip lakour ek bann zanfan. Sa koup in annan wit zanfan, set garson ek en sel fiy, e osi nef pti zanfan. In en zonm caring, en mari caring, ou kapab dir, en, pour son lakour depi konmansman. In gat mwan, mon kapab dir, dan en sans. Mon pa pou al bazar pour al rod pwason, pa pou al bazar pour al aste nanryen. Defwa mon rapel, mwan pour mwan, mon trouv li konmsi i pe struggle, mon dir, be les mwan travay. Bann lotel ti pe ouver, i dir mwan non. I dir mwan, i son responsabilite. I pa oule ki ler manrmay i sorti lekol, ler i vini napa personn kot lakaz. I son responsabilite pour li provide pour son zanfan avek pour mwan. Parol ki ti dir mwan, God will provide. Sa son gran parol, sa toultan, God will provide. E God in always provide. I ti mon tou. Randy Boniface, 53 an, i premye zanfan sa koup. En keksoz enteresan avek Randy, se ki i pe swiv en pe menm parkour avek son papa. E i osi en animater dan servis formasyon a lavi kretyen ki ti zwenn 12 an pase. La dir in antre gard, mon osi mon antre gard. I dan sekirite, mon osi mon sekirite. I antre dan legliz, mon osi mon antre dan legliz. Mon osi sa en kestyon ki mon demann mon lekor, mon pa ankor konnen akoz. Pour ki rezon? Fransman, mon pa konnen akoz. E sa mon dir, mon osi mon annan de sapo. Sapo konman garson, sapo konman animater. Prezan, e pour dir ou fransman, Shirley, e konman sa sapo animater, mon santi mwan pli close avek li ki sa sapo garson. Menm devosyon ki i ver pour son animasyon, menm devosyon ki i mete dan son fanmir. Annefe, ti pe asiste e osi anim en parti sesyon le 5 Zen Perseverance avek son papa. Sesyon i fer ant 5 er a 7 er diswar. E normalman, Msye Boniface Senior, li i sorti pli boner pour al pran bis 6 er 20 oubyen 7 er mwens en kar lo stand. Normalman, Msye Boniface ti fer sesyon de fwa par semenn, dan Merkredi e dan Sanmdi, kot ansyen lenprimri Sen Fidel. Me sa zour i ti'n al fer en sesyon spesyal lo Sentespri Perseverance. Tou kan mon vini, mon zwenn li deor pe koze. Sa zour mon vini, mon trouv li dan legliz. Konmsi pour mwan, ti en meditasyon profon. An menm moman, mon dir, grann, depi medite, konmsi dan menm. Akoz nou pe fer sesyon lo Holy Spirit, Lespri Sen. Son gran parol, se dan sesyon, laverite, bann partisipan i kriye, sa menm sa. Me sa zot pe ale, zot pa kapab bliye kriy sa, i vir deryer, i dir sa. Petet i ale avek gran sourir, as if in termin son misyon. Apre, mon ganny call. En lot keksoz enteresan otour son lanmor, posibleman zis en kwensidans, en lironi ou menm en keksoz senbolik, se ki ti mor a lokazyon lafet Sen Boniface, en ansyen levek e martir dan Legliz Katolik, ki ti mor le 5 Zen lannen 754, a laz 79 an. Devan lakour. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.